kahit yung public, ginawa na ang gawa ka pa before. Kasi evaluate nun ng gobyerno rin, under kayo eh. Nanti mo, lalawin na kanita, nanti mo, yung educational system na ng gobyerno, mabibiyasa na rin nga. Kasi naman yun, retired na natin yung kaparang. Sa akin public, kaya ka pwede natin ito pag-graduate mo, hindi rin ito pag-epit, dapat yung pag-graduate pa yung Maya pabengi po kaya kongan. Yabe talaking panalangin kaniting miso, ding makatuki. Paraking kapasalamatan dari Zardas at Luz Medina and family, Imelda and Clifford Ray Umali, Tony and Rose Gopez and family, Jaime and Adena David and family, Lisa, Kate and Ram, Anthony Chase Gozun, Katrina Camille Gozun, Villa Villarais and family, at Salvalosa family. Para karing mag-birthday, Joseph Gopez, Dolores Sanchez, Janet Malyari, Christy May Villa Vicencio, Zay Malyari, Jonalyn Malyari, Hag Malyari, at Anton Kahil Magsino. Paraking ligtas ng pamaglakbe di Mark Philip at Maria Cecilia Salamat. Paraking espesyal ay intensyon dari Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Dick and Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Dayrit, Socorro Garma and family, Benedict Baluyot, Matt Salvalosa, Camille Angelica Nuki, Benedict Gerald Razon, Zarina and Patricia Foronda, Romel, Lori and Rashid Medina, Kirby Neil Garcia, Jerome and Patrice Mercado, Arceli Lacap Gomez, Paulo Luis Salalila, Roylene and RJ, Rolly and Eder, Marlene Surla, Mirna Pamintuan and family, Finding Good Every Day by Kido. Paraking malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Sister Benita Reyes, Remigio Pangan, Melissa Villanueva, Ronnie Reyes, Perry Dayrit, Rose Tiglao, Milger and Antoinette Javier, Gilbert Pangan, Cesar de Jesus, Nora Miranda de Dote, Clarita Doruelo, Irene Otencio, Pauline Dayrit, Bernard Reyes, Geraldine Enriquez, at ding sablang kapatadtamong masakit. Paraking pamanantabi at proteksyon ng Banalay Espiritu, king pamilya ni na Ani Razon, pamilya ni na Antonio at Josefina Guevara, pamilya ni na Alfredo Jr. at Amelia Julian, pamilya ni na Bert at Angie Bautista, pamilya ni na Imelda at Clifford Ray Umali, pamilya ni na Eusebio at Norma, pamilya ni na Andrea David, at paraking alanganggang kapainawan daring kapatadtamong mayangunabye, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Benjamin Sr., Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Marian, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villa Hermosa, Walt, Federico,
Oscar, Estrella, Dr. Kenneth Tristan, Amando Sr., Estela, Narciso, Richard Jules, Zar Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Sr., Purita, Virgilio, Melencio, Rosette, Avelina, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Cesar, Maria Clarissa, Mirna, Maria Remalin, Mario, Carlos, Benjamin Jr., Celi, Purificacion, Armando, Raul, Carlita, Adela, Robert, Robert John, Dio Gracias, Ruben, Leonila, Doji, Lucila, Oscar, Angelo, Edgardo, Rosemary, Teresa, Leovigildo, Juliana, Segundo, Felicidad, at ding sa Blancaladwa, King Purgatorio. Lagyan na lingig pa, ang poning anak, ang poning banal ay Espiritu. Amen. Ing grasya, ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing sala ning banal ay Espiritu, manatili kaya kayungan. At keka antimurin. Piyesta ng Santa Cecilia, metong yang birhen at martir a santo. Sisyantala rin kaya katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ko. King Diyos, amayupayang tutu. At At kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapuku, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karin sa blang anghel, ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. Ing Diyos, sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo'y dala na katangan sa King Bie Alananga. Amen. Kristo, pagkalo, Panginoon, pagkalo, Panginoon, pagkalo. Manalangin tamo, o ginuning pakalulo, maging malapit ka sa karing mamaus keka, kambe ng Santa Cecilia, asasaw ke kami, wakramdaman bulasat, pakibatan, ring kekeng panalangin. Itiyaduan mi kapamilataning ginuming, Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo at ning banalay Espiritu, Diyos, manggaman kingalananga. Amen. Makiramdam tapo, King Amano ning Ginoo.
mamasang iba't king libro ning kapahayagan. Ako iwan, dimdam ko ne namang magsalita kanako, ing siwalang manibat banwa, nga na lumapit ka king anghel a makatuklo, babo ning dayat malat, at babo ning gabun. Kuanan me ing makabuklat a librong tatalnana. Lepitan ke iteng anghel at inawad ke ing libro. Nga nakanako, kuanan me at kanan. Sumlamya king dungos mo, dapot mayo mo yang anting pulot panilan, pangaras na kingasbuk mo. At kingwake at pengan, ing malating libro, mayo mo yang anting pulot panilan, dapot, kabudayak mulke, meslam kudungos. Sinabi na pakanako, kailangan ning ika, ipasyag mong pasibayo, ing amano na ning Diyos, tungkol karing miyayaliwang tao, bansa, salita, at karing ari. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Dalit a pakibat, ing pakibat tapo, kayo mo nang pilalasan ning kekang amano. Kayo morang pilalasan ding kekang amano. Migit kong pitutulan, ing tupad karing kekang kautusan, kaya sa aking tumipon dakal apibandyan, ing tula ko ilaring kekang kautusan, ilang kakong babye kausukan. Kayo mo rang pilalasan ding kekang amano. Ipaigit ko laring utos mo, king pilakat ginto niting yato. Kayong warang pilalasan ding kekang amano, king pulot panilan, may gitla king yumo. Kayo mo rang pilalasan ding kekang amano. Ding kekang tuntunan, ilang bandi kong alang kapupusan, ilang bukod makaligaya ka na ako, handi kong susunga, uling sabik ko lang pagnasan, ding kekang kautusan. Kayo mo rang pilalasan ding kekang amano. Talakad tapo ban parangalan ing mayap a balita. Itamungan po, ako ing dalan, ing katutuan at ingbiye, alang malyaring miras kingipa, nunemo king kapamilatan ko. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At keka ang timurin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Linubya Jesus king templo at tinabi na laring magtinda at nga nakarela makasulat ing bale ko mayaw siyang bale pipanalanginan. Dapot ikayo gewayeng tuknangan daring mapanako. Aldo tuturoy Jesus kilub ning templo, bori daring pamuntok daring pari, ding eskriba at ding makatwanan ning balen, king ipapatede, dapot lamanakit paralan nung makananudang agawa iti, uling ing mabilog a balen, tayimtim yang makramdam kaya, alalang boring salanan, king sa sabyana. Ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo.
templo ing lugar. Nung nukarin la, mititipon ding tao, bahan makirungot, kingapong Ginoo. Makanano kano ing makirungot, ing obispo, borina, potang makirungot laring pari, karing tao, dapat kano, magmalan, sandu, manyulod, shorts, sing borina ning obispo, potang makirungot, sing pari karing tao, maka-clerical yang polo. O nung malyari, malan, ayating kwelyo. Basta, kano makalto ing salo. Potang makirungot, karing mamuntukan, kalupan na ning gobernor, king kapitolyo, makanano. Siyempre, makarini, nung makirungot kang mindilo. Ang popang makapiblas masales, makarini nung makarungot kang itsura kang bayong gising, makapambale susulod. O nung kingapong ginuta makirungot, nanong lupa, ingkaya katamong iyarap, agpangkaring makatwa, palagi rang sasabihan nga ra, sulod may itang peka masanting mong diling malan apang Domingo. Agpangking Biblia naman, nga nang sasabi nung makirungot kakingapong Ginoo, nga na ing lupang yarap mo, iyapin itang lupang adwana ning apulong utos. May pakirap king Diyos, ing lupa na ning meto nga taong makamate, may pakirap king Diyos, ing lupa ning meto nga bale na mapanako. Kano kabud, lugar pipa na langinan, ing templo, noon lugar yan naman, nung nukarin makirungot na mo kingapong Ginoo. At karing akakarungot na ni ngapong Ginoo, makapagsalamin niya. Nanyapin, lugal yan naman pipagsalaminan ni ngapong Ginoo ing templo. Karing taong lulub king templo, miditipon king templo, kakabiyaya itsura, may kakawangis siya, mayayakit iya lupa, ingapong Ginoo. Mabangluya kanuing templo, potang ding lulubataw, potang ding taong makatipon ka rin, kaugali no ni ngapong Ginoo. Kawangis no ni ngapong Ginoo. Kantaya kakabiyay tsura, kantaya mi kakawangis, kantaya mayayakit. Dapot ing templo, adis na ng Jesus keng ebanghelyo, mabulok ne kano, alaneng bawo, ayapong Ginoo, kasi ding mamuntukan king templo, sapat nakarela ing seremonyas ang pong ritual. Ding sisimba, sapat nakarela ing mig-oper, yapin na kaning karelang pangadi ita. Ing pamiyutos mika kapatad, nakanumedidinan ulaga. Patas ang popang moral, apamanungkulan, nakanupanin to na bentahan ng offering, ang popang panalangin, ing pangabalanan daking templong disna ng Jesus. Imbes na matinong ugali, pangadinang masasali, ing mamayagpag. Makanyan na kano nga sabi ng Jesus, king mua na gewayang tuknangang mapanako, ing baleko. O yan ing kakamwa ng Jesus king templo. Nya tinabi no ding magtinda king templo. Gewareng tuknangan ding mapanako. Mabanglo. Kasi ugali ni nga pong Ginoo ing mayayakit king templo. Kano templo? Ing disnanan ng Ginong Jesus. Noon metong niyang entablado. O ba't entablado? Kasi meging yang, ing templo, meging yang lugal ning palabas. Lugal ning pakitang tao.
Mababakas ing lupa ning Diyos, king pangawan daring tao. Agyang balo dang sabyan lagyo, ingapong ginu, dingutos na, edano balong gawan. Ing templo, meging niyang moro-moro. O yan ing kakamwana na. O yan ing kakamwana na. Minsan kanong Biyernes a Quaresma, ating may babarkadang miinuman. Kimpa miinuman da may gisa ning karelang pulutan ning metong mekoya, kabalik na magdalayang metong nga manok. Manok ne pala ning siping ng bale. Linok suya king bakod na. Oy tadekap ne. Agad-agad deng linuto. At kaluto na. Ining migluto nga na kening magdalaking manok. Takman me. Nga nang mekibat ning magdalaking manok. Biyernes ning Quaresma ngeni. Ek mamangan karni. Ek mamangan manok. Pero manako yung manok. O yan nga manuanang mabulok na ing templo. Meging yang enteblado. Meging yang moro-moro. O yan ing kakamwa ng Esos. Meging nyamong lugar ning pakitang tao. Lugar ning palabas. Sakripisyong pakitang tao. Abstinence, amoro-moro. Templo, aliwa mo kano in building, aliwa mo kaning structure. Ngaraping sasabi, ita mo kano in templo, the temple of the Holy Spirit, in kakatang katawan, in kakatang sarili. Manok-nangan niya, ingapong Ginoo. Karing balang tao, bininyagan. Karing balang tao, Kristiyano. Ingkutang, nung datang iya, ing Ginong Yesus, king templo tamo. Nano kayang dasnana? Nano kayang akit na? Ala na yung akit baka, o tupa, o pati-pati, o bariya, o lamesa, ang magtinda. Yeah. Pero, palengki pa mo rin kaning ngakit na. Ugaling bentahan. Ugaling bayaran. Ugaling ipamirayit. Lamangan. Inggit mo pate sa lati-lating kayapan, tingi-tinging lugod. Tawad-tawaran, asawop, barat-baratan na lunos. O yan kaning dasnana ning Ginoo karing balang templo nung datang yang ni kakatamo nga ning ebanghelyo tinabi na lang Jesus ding magtinda. In short, mig cleansing of the temple ya. Uso yang in cleansing diet keng katawan. Lilinisan tayong kakatang katawan na masanting mo naman siguro dinan yang pansin in cleansing of the temple of the Holy Spirit in kakatang sarili. Lininis na ing templo ning Ginong Yesus at yan ing borina mo namang gawan ka rin kakatang templo. Borina lang o linisan karing manyira at mamanpan king lupa ni nga pong Ginoo. Borinong linisan ding templo tamo karing mamisaling kayapan, karing pigawang pamanungkulan. Banlon-toya ing templong lauslob magbayo, ing templong tututuking pamagbayo, ing templong magpaulaga king pamiyutos tao, kesa king kabud mo ritual at amano. Burineng linisan ning Ginong Yesus ing templo ning balang metong kekatamo ban italakad ne ing templo kalupa ning kaya. Yeah. Makausig king wangis na ning igpana, makayusig king kayapana.
mitmong kapanaligan, manalangin tamo ngeni, aduan king apong Ginoo, ing sablatang pamangailangan, at pamangailangan daring kapatid tam. Nga tamo ngening manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ingaklis, ning kekang balayan. Ginoo, pakiramdaman mo ingaklis ning kekang balayan. Para karing mamuntukan king Santa Iglesia, pagkapilitan dasanang papanatilyan ing kabanalan at kagalangan kilubding balening pipanalanginan ning Diyos. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ingaklis ning kekang balayan. Para karing manimuna, karing bansa, ela sa maging sagabal, nunebagkus ilang manimuna, king pamaglualo, pamanayos, at pamaglarin, karing templo ning Diyos. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ingaklis ning kekang balayan. Para karing daralan kasakitan, ding ating problema king biye, ding miminalob, era sa kakalingwan, king mayandang atagpuan, ing kasnawan at kapayapan, kilubding pisamban. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ingaklis ning kekang balayan. Para kay katangan, eta sa kakalingwan, king ding balenang pipanalanginan ning Diyos, ila naman ding manimuna ng lugal pituturuanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ingaklis ning kekang balayan. Tanggapan na sana ning Diyos. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kapasalamatan ng Sardas at Luz, Imelda at Clifford Ray, Tony at Rose, Jaime at Adena, Lisa Kita Tram, Anthony Chase, Katrina Camille, Villa, ating pamilyang Salvalosa, Kambedaring, kare-kare lang ang pamilya. Tanggapan na mo naman sana ning Diyos, ing kapasalamatan daring mag-birthday, Joseph, Dolores, Janet, Christy, May, Zay, Jonalyn, Huge, at Anton Kahil. Pagkalam na sana ng Diyosing kapag nasandang safe travel di Mark, Philip at Maria Cecilia. Ipagkalam na sa special intention dari Mary Manette Nelson, Dick at Helen, Ella, Eleanor, Jonel, Pauline, Socorro and family, Benedict, Matt, Camille Angelica, Benedict Gerald, Zarina and Patrica o Patricia, Romel, Lori and Rashid, Curvy Neil, Jerome and Patrice, Arceli, Paulo Luis, Robelin and RJ, Rolly and Heather, Mirna and family, Malin nating finding good every day. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Benita, Remigio, Melissa, Ronnie, Perry, Rose, Milger, Antoinette, Gilbert, Cesar, Nora, Clarita, Irene, Pauline, Bernard, at Geraldine, para king pamanantabet protection ng Banalay Espiritu, king pamilya dari Ani, Antonio at Josefina, Alfredo Jr. at Amelia, Bert at Angie, Imelda at Clifford Ray, Eusebio at Norma at Andrea. At iuli no sana king Kayariana ring kaladwa dari Manuel, Teresita, Mark, Louie, Juanita, Benjamin Sr., Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Marian, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose Trina Perla, Benedicto Rodrigo, Mark Cromwald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villahermosa, Walt, Federico, Oscar, Estrella, Estela, Kenneth, Tristan, Amando, Senior, Narciso, Richard, Jules, Sar Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Senior, Purita, Virgilio, Milencio, Rosette, Avelina, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando Lai, Cesar, Maria Clariza, Maria Remaldin, Mirna, Mario, Benjamin Jr., Carlos, Celi, Purificacion, Armando, Raul, Carlita, Adela, Robert John, Deo Gracias, Ruben, Leonila, Doji, Lucila, Oscar, Angelo, Edgardo,
Rosemary, Teresa, Leo Vigildo, Juliana Segundo, at Felicidad, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ingaklis ning kekang balayan. Ngeni aduan tayong sarili tang kapagnasan. O igpapakramdaman mo sa dening kekeng kayadwanan na deti sana maging gabemila, king dalan painturo, king kayarian mo, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Manalangin kayo kapatid, bahaning kaya katang dawon matanggap ya arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan niya sa aning Ginoo, iting dawon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kaya katang ikasaplala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O Ginoo, daralan milakeka, dating kaya kami ngayin at panalangin. Pupuryan ming kaya kang ligaya, kaniting piyesta ning Birhen Cecilia, aying pami patutunak ang Kristo, meging kalugod-lugod keka. Ikatulam yan naman sana, ing Eucharistiyang yang pangmingeni. Itiyadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya, kaya kayo. At keka ang timurin. Iyat nayula ding pusuyo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin, o yigpa Diyos king alananga at lubos mayupaya. Kingaldong iti parangalan milaring kaya kang santo, amitagulaling king karelang biya kang Kristo, alangalang king kayarianing banwa. Emo na nung lugod ing papakit mo kaya kami, kabang ausan meng pasibayo ing ketawan, king mumuna ng kalinisan, at agkatan mo keng takman, kete king yato, karing kalam na ning tutuking biya. Kambering sa Blancoro, di nga ngilas ka rin banwa, daralit ming kaya kang ligaya, makiyape kami nga lang tuknang babya kaporian kekat ngaming kakanta. Diyos mayupaya, mitno yang banwa, ating labwat, kingken o saan kingka katas kataasan duwan king daratang king lagyo ning duwan king daratang saan ika katas kataasan nuwang daratang
inlagyo, ninggin, anuwa, indaratan, inlagyo, ninggin. Tunay kapin banaloyig pa, iking panibataning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalam pumi, babanalan mula sa dening ayin king espiritu mo. Ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Iyeso Kristo. Bayo yami daon kusang loob, king pamay lasat kamatayan, king waning tinape, at pepasalamat ya kaya ka piraso ne, at bigyan niya karing kayang disipulo nga na tanggapan yeti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat ni ngapunan. Ngwaning kalis, pasibayang, pepasalamat kaya ka, binyaning kalis karing kayang disipulo nga na tanggapan yeti, ikongan, at minungko kaniti. Iti ay ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan. Amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaga na kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo mete, y Cristo me bien, y Cristo me bien, at Yang ini gaganakan miyoyig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye, aning anak mo. Darawon miya kaya kaiting tinape na ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan, ing pepalyaryan mo kami, matangpang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, king ikamingan sanang misulusolo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oyig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap yaking lugod, kambening kaya kaming Papa, Francisco, ning kaya kaming Obispo, Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepainawan na at manenayang pangasubling niya. At ding sablang may yangon na king biye. Tanggapan mula sana king maligaya mong arapan. Pakalulwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, wan kayabe ng Maria ing Birhen induna ning Diyos, kayabe ng San Jose akayang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburyan, king kekabanan ning panahon. Puriyan dakat paligayan kapamilatan ng Jesukristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya. Igpang mayupayang tutu, kagom ning banalay Espiritu. Pupuriyan daka at parangalan, manggaman king alananga.
ngeni manalangin tangmit mong kapanaligan at lugod kingig pa, karing nga manong tiro na, kaya katamo ng Ginoo. At syubang nawa, may sambang yayin lagyo mo. Datangin kayarian mo, may pamintuani lugmo ketisu uli antiba anwa pamintuani lugmo ang kakanan ni Aldo diyan mo kay kaming Aldo yang po ipatawad mo kay kami din sa lamig kay antiin pa mamatawad mi karing mi kasalat mga emuke paisawating tukso nune ikabuski ikabos mo kami o ginuking sablang marok malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panawon mi ban king kasaupaning kaya kang pakalulu parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan kabang manianaya kami kambening maligayang kapanaligan king panyatang ng Heso Kristo ng kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Heso Kristo, as inabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sa babalik din kaya kaming kasalanan, no nelawan mo ing kasalpantayana na ning kaya kang iglesia. Pamayapan mempon bilugan agpangking kaburyan mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapanan, ing Ginoo manatiliya sana kapilan man kaya kayo. At keka antimurin. Ipakit tamo ing mikakametong taking kapayapan. Cordero ning Diyos, amilalag, king kasalanan ning yato, pagkaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, amilalag, king kasalanan ning yato, ibig mo kay kami, ing ibig mo kay kami, ing kapayapan, ibig mo ing kapayapan, ibig mo kay kami,
nyo ing kordero ning Diyos. Nyo ing milalako king kasalanan na ning yato, nuwan laring mayayawos king apuna na ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat yagkas miyang amanom mo, kumayap na ako. Manalangin tamo. O Ginoo, manano na sanang ding misteryo at tatanggapan mi kaniting piyesta ning Birhen Cecilia, papanatilyan da kaming alisto at makasadyang salubong king anak mo. Potang magbalik ya ban sa lubungan na kami king bangkete ning biye alang angga. Itiyadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Ing ginuman atiliya kaya kayo. At kaya ka, antimurin. At bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupayang tutu.
ing igpa ang poning anak, ang poning banal ay Espiritu. Amen. Ing kaya katang misa mayari ne, umena ko king kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos.